Үтүү күннен күндү көрөчүлөр, күндү иштечилер, де, неделя августа, бүгүн чаппир, күнүс 2 час улата, эки сахар дөрөйтнер кампания күйө экраны орунна радиотыгар, тетим сахар радиотыгар. Time out спортивный бирини бу эфирге көрөстөл рогодоттор. Микрофонга Николай Бестинеп, онна тон Михаил Мелехтер режиссёрдар, Николай Слепцов айдын, онна Михаил Эверстоп. Де, верүлөхөнүттөн халыкка ол курдук, де, биха Биги жоройдер быт, бу хатуртагата буланас быт. Добакка андойду чемпионатын, онна Россия чемпионатын де жоройдеры кайлахтыра келен олдор, ол курдук де. Бехес төгөлөн андойдуга бастабыт. Билген булана Добат федерациясынын толуучу директорунун үлөлүү жер Николай Стручков. Ага, онна де. Быйыл андойдуга онна Россияга бастабыт. Тунара Федорова келен олдор. Үтү күндөн. Дөкөндөн. Де, толуучу директор бүтүнөн атан бардын беле көрөстө хажир булган же. Де, кепсиякка, хататтагымда куроктуу болду. Кас спортсмен келен кытынына андойду чемпионаты керди. Онун кас дойдуттан, онун сахаэриттен төхөкү кытынына, онун тоокту мүктөрү тахарды ди. А, чек, баалыст. Тобо, Россияга, Московская областка өтөлүбүт андойду чемпионаты кер. Опсая тогоган бир участник кыттатчы кылган кытына үрбәһәтте дойдуттан ул курды карас континент үрбәһәтте дойдуттан аа арас төт континенттан то есть африкадан америкадан кытыры кылган кытыналар ул курдык экзотическая бухаларын замбия ямайка бразилиян участник спортсмендер абалдыра оннан опсая Хүрбағыз андайды класта агросмейстер ұнеота. Түй әлбәқтір әбіт. Той сұттын андайдыға бар хамай күстәк ұнеотшылар білінгі кәмінгі бар ұнеотылар. Хамай тұғаны өтір сачылы бұд Белоруссиялар әті. Онына хам күстәктір әті бары кәлін көтінілер, аттақтыра. Онына әті бәбіт Росия бұд ұнеотшылыра, өтір сачылыра. Опсай Росиятта өтудеккі кеге көтініна, көттір бұра бұланынар әттен ұнеотылар. Ол егер сақайырттан тоғыз аннатшы анната. Еті кіргіттары болып тұраған тұрын, да? Үс әркей онына алты күз анатылар. Де, онына кемнәк-кемнәк де пейдесталғы тағыстылары? Таған бастан бастықы программа жалғанды түрген анюйта, Блиц бабута. Онына кыргыттар бұд үшілдің ұнатылар. Ол көрдік Сандара Прасимова Кығыл Камихылла, Тунара Федорова үйіс болбыла, бронза медаль. Үрттан сағылағын үрші өйті. Ол өттіргаттан Николай Гуляев үшуі шанстағыты бастық этапканына үйіс сүйінен тақы бұта финалінай етеккес этапка. Онтан тәкірдік қамайық еңіл анюта табылығыққа финалға алтыз. Қас алтыс месті болды. Онтан түрген әне бауыта, түрген әне қатта күрдік осын табылуағы тақ бұд. Бары тәхін шыншуға сәті бітті аң болдыр финалын этапқа келбі тақ бұд. О көнеті хамай бұ престижіне деққа хамай тұн астанной болыр классическая программа бауыта. Хәтті күн ұстаты. Онда көректі сөйп біт. Оны бұл біт, не еліне бұл болды? Ұтта, ға, классизге бірақ құру қандық болар ұтта. Оғын әне болды. Күнгі бір, ұтта, ға, мәл бәрі текке тұр болар. Екеті әне бұд, ұнтан. Онда ұтта, бастықы тап түмегінен бігі бұл. Мен ұна тұнары, жақтыларға, мен жаңға бастықы месеттен тақып бұд. Онда ұл, тұқ бұтын дәлші әттен. Вот у нараттан жақтыларға мәліметті қаттан хақайыргер бастықынан классическая программа алтын төт қарақтағыда баққа чемпион Камира болды. Онан бұл бейі қатта мен дауып бұтарысы бір сетеге ісі бір өтірі қаяуы тақ үктілім деқі да. Чай историяға де? Историяға келдіған де тұнары. Ага, жаңа дәл жібет, наға шуға де. Де, тұнарға керек қа, онтан Николай кесілерін ұрытық бітте.
Тунара Гардалибит, где история, а бастыгнан был Алтонтио Харахтаха, Андой чемпион был, где Джахталдарга, он был, она, если ты не Гардалибит, он бен туна кепсера, где? Как он танжертный наган? Минкара саспа танжертный наган. Алтаспа танжертный наган, джертный наган сагалавитам. Горный танжертный тахпин, горный магара. Магарасте, да, магарастарга сибир, а ну чемпионы бар болды, де. О курдук, то бухать я не тим, де. Жолустан да кабисин, а ну чемпион, мастер дига, де. А ну кон братты кон той аптар, уйн, а ну чемпион нера. Сукин барате, сукин мера барате. Те уйде так подать я вам дам. Там бутон арафи одро, бе магараста бите, ага, алгы кипсе. Горный дюшаты гарджаркнан сагалавтам. Антон алтас класска корка кенкел битем, а тон эсекистях белем жарак надо было, то болар дим билеретем боди, а мне корак кенбир альбах курахтии гэньо хунсе удар сайчларнда кистяхтер, гарсмейсер дарыда кэтэ жартнэ хунсе аньо хунда сэпэтэ, то возможно альбах тиха. Антон Улаханжанарго хэтти сахсас классын аньян халавдым бұғылағы. Хамай бастыгы Улахан Кайым, Улахаттарға чемпионат Ресиігі сүйіз қырақтағдам үкістабыдым лиц программаға. Он тоғыс Улаха, он үш сағыр бастабыды. На, шүй әді. Бұл бір рекорд еқа, хамай әдір. Бір та хамай әдір чемпион қабылар бұл. Сөәп, халғы? Ага, онтон, онтон, халгы ханды кетилер келлери. Ага. Латын спикер. Ага, это сетим кистене паха эт па эльбер. Первенство России, Европы, мира кайталабытым. Алтон төккөн сөздө хакендергер. Антон улхаттарга чемпионат России, он ещё чемпионат мира кайдым. Он этапы Кубка мира ме баллар. Бу кас кеттигини Улханжанга? Чемпионат мира бастыгы кеттим. Бастыгы кеттиң, антан Россияга? Россияга, ата хин элбах болды же. Элбах болды же. Бу нене кайда кеттер деген Россияга? Россияга, атан хин нар месле хачим дех. Же, онна андай дуга же бастыгы кен кепсе. Төһөт ол күй букуну, онна тон хамай сүрүн утарсан ачылган ким наатлери. Та андай дуга билен турар хамай күстәк кеттәчләр келәләр. Анта хамай күстәктәре Виктория Николаева, Белоруссия, Китайн Шербеке, Лаха, чемпионат мира Грузия вставита. Это БММ Хастым, король Дахптиттена Нюбут, Жанна Саршаева, Сандара Просимова, Тонна Бары, Диха. Да, он то сахар Тунара Федорова, бу саха история тигар, да, саха дубатная история тигар, амба стыгана был Алтонтио Харахтаха, анду де чемпионы болды, ха? Классическая программа. А, классическая программа, классическая. Он хаму гарахан программа болды, бата, ухун кен, да, он холвар тюрэп пюттерен туна кэпсэра бигу тюрэбэ хаскэтэй, ага. Бирга тюрэбэ сотохпун, ием Федорова Вера Николаевна модунгалилир. Модунгалилир? Специалист. А то он у меня тренер гейн. Все. Спортсмен нарин хохтар. Домакка холдокин? Домакка хох, а так... Та жекер хэм... Крайдах бидтэн хэм бир оголорын даганы, сеннерин даганы спортка хайыр. Чулуяр. Угуяр дей? Агуяр. Сөйтіп, білген қанды бөрін ағаны? Білеген мен суфуға, фиға, басы күрскі өріне. Финансист, экономист дей. Аха, молодец, наға шуы. Сөйтіп, дәрі Николайға керек қа. Николай, дәрі, ән баста батан ғон ғыл болды? Де? Қайдары бастырды, бастыр ден, андайды бастыр ден, әтәркілі ұмдан да бардаған де, батта де? Екірінч, он тек бастабыдын де, біте әккен. Онтан де бұйыл, де қайдық, әтәркілі әппетін де қолы бар, білін, әдәддер толқұйдулары түрген өлеген, хаңаттан хаға қолы бар, биттен бір тоқтар, чемпиондары үйнәне әлі де бізін. Де бұйыл тоқ кім үлісті? Жертанан, он хатер эльбен да халлер дика, хилтон хил ханга аттар такани хеллер, холер дар бубевит, ол бутан айсени гора ол лака байл республикага бар бутан котантан, тос
сохпута да она, он это табар катехили бит так и было сопета, он там окуда катен да она Россия регионера Белоруссия да она дороттер баллер, то он некинер турганик такой дулдар, конечно турганик битар уже турганик агаллар, он там багар кулка съем программаларга все-таки уже манек лоханы конкуренция умрар бабуттер это костер. Он того, то вон классическая программа всяхин, опыт это больше габараж, на холер такую другое время вар, он на всяхин кем более манек эльбах кем белилях, он на то вон именно там манек доваты идюр позиции ларей чуть дико идюр инженерта, то ахтара шанс тара лохам была, была. Это именно для меня это хотя бы елка, где кахан тогда дан альбах объем молдавлах, крутахит не лака сайн Монголия, баран крутах спипит на Бурятия, мясе российский крутахит бабута, он там окань на колям баран, она республика вот высшая лига того бабута, амма Болгурга, он на а мы кустяхтартан неделю суток аня выпит курахтаспепит он натан бирга мы лохан курахтахибит бабит бо а мы джакускай битгарш то составка не опыт, он антивотан, он таким хин форма вартан, блин, нагадя, он анти именно анди дечпиатер хами кюст, чуей форма варкит бутем тан. Николай, это кол беги спорт истории ты говори мне, кол камеш буквонан, а та грудан турар тоже теркини, ханан курин, и кета инча алтахаллаха, и кета инча хетте. И когда я ничего не знаю, и когда я ничего не тёт, он не был, и когда я ничего не тёт, сил да ходя андойду чемпионе, было он на тон, а тон хитилерин, это товар бабун он на тух был ладе, нарбиха, лодитти кадер, когда мы эльбах полан кляготе, он бенту он на кепсерке, где бенту он на кепсере, ханда тура бекуну, ханда жертна хала бекуни бастуки тренерин, беринги тренерин. Табем, ты что того самого тахлаха покроски кетера видим. Эм, это ям дойдет того лая, хамала слуха, он на, тан, окантал сонян, бэм колот лохтаго булабан, манна, бирмитинде, просто на, манна юрамитим, жаном тан, икен идеалернен геологтар, агам нерсека преподавателдерите, блин пенсиалораш, ям малана блин дана тан, туха Институт геологии и благородных металлов тен Людир, ведущий научный сотрудник дан. Он это икен геологическая наука белим кандидатора. Олаллар. Так, он там. Мастан бэйм та хэтэ хастах парата басы класска хаха национальный геннадий тарьёрна кирбитэм. Он на бейге та учитал быт. Лукэнга Лидия Петровна Шамаева. Доба троган киллер бита. Во, мастыгы кластер гаден. Начальный кластер гаден. На ол урогу конна Василий Кентештен спорт мастера ытарата. Он такине устанан то, устанан мен тренерам бабута, он кем бюнгэ длатан, мигин тренерна там, как бы, джар, то директор. Деха, он на таки кинергатан лохан махтал бы тебе давин, бьем басты кучу стал бар, он на Василий Кендишек, он на ФК. Он там, дальше ты касается ха Москвага, юр на кирбитем. Юр на кирбитем, где Москвага? Москвага, это был сутый юр митем, он там еще дальше, а мне хала на лорбутем. Он это халаха, тенденка битем хакам хиргер. Танул нами тренером, икис тренером бар, Горбачев Сергей Николаевич тен, Москва юрнер камер, олар камер камлюхарата. Он на Москва то юрнагаден
тохпалая. А мне так раз мистер бабутам. Он на чемпионат мира там стыкосетилер меня. Он студентный ждан кальбиттера. Он там то тренер дарбаш лохантан махталами. Диманым тугу белити гордым. Холовара эн. Анды дүй чемпионатын кайдақына әйелігер ме қайыры біккенде? Холыбыр екетігенші алтаға қай біккін, екетігенші әттәе ме қай біккін? Екетігенші 13-кі қай амарған, екетігенші 14-кі ме қай біккін? Отты білген екетігенші өлбөте өтті, әйелі ме әттін, кесе ан ба? Әйел боланы анды дүй чемпионатыда бол бар, білген чемпионат мері қылға. Европа анды дүйде. Әйел Европа чемпионатыда болақ Урод атан бирка мандык балар хадди бута ха. Эти алта хатта аллар да хай икки чемпионат суту хубу бутра. Это бирай хатта халла хатя бразильская версия на это. Амел, то есть Антон тюет халата ха. Антон, они саллаха баставатын кайнава на он тюет саллаха тух. Аме болох та хата дегнен. Оганам баран мандык оса окамга матч тем барата. Матчевай курсихуга. Мен анда де титулын барсе қайып етен, но ол нағы чемпион мира Гаврил Колесов еті. Ол ең кіне мегенуттан матчқа ғырбыда, онан бұй кеха қа ол 14 сылаққа матчқа көрсен барсе бұда. Антан бұйыл ол әйел боланы чемпионат мира болын хөп, ата то есть ол ең матчыра болылағына барсе қынсып. Онынтан ұрыққы чемпион миралар белорустар. Эрдэнгэ Андрей Валюк, бүкір жақталдырға, көргіттірға Виктория Николаева. То бағар, ондық матч болуын әп өтті дегенін. Если тұх Семирна Федерация, Межарна Федерация ең көңіл беддіғана, онды тәкім ол матчтары тәрген әптіғ жанныр организатордырдың көрініктеріне леха. Аны біргенен толыра отчу директорына өлі дегенде бұл федерацияға. Оны қолы бұра жартын әргар, құрақты әргар еті мәйді әвәтті. Бұртын жөрел жүрге. Таға дейін, бәйім ұттан астына үлем бұл ұнвыка сақа. Оны бейхі өлі дейді. Оны бейхі бұл қалып тербіт, тоқ бар қамнас бұтын барды кенігдер дейіп. Ата олеген көдек тұх үлден білемен ұта олаққа яқты қағып, жарқтанарға білемен ұта бачи қалбад алық кеге алық қойу тара. Тұн, осаным білеген мәндік интернеттенге оңнан әрі күрдік формамын падержайды деген ұта бұл күріқті хибо бәкімен. Аны, бұл дұбат әтіргілі кабинашылы хайдан егелер бұл бәтті. Оны нар бұртын бүйірді көрі әжіқті ақын бұл. Атын қиыл ақтар ұнылырым бәтті де, лидерндер. Атын аға білеген қолы бұрын күріқті хилер туғынан барарлар. Та әребейінен да, бастықы инеке позициялары дебюттары сәребей бұғарар қадық түбәлеріне. Хәтті үс, қолар әрдіңе хәтті үс ағылған дебют бар. Яқтыларға сөз бейін дебют. Оны бартын тұн құры қол жонлар, оны бартын үйеретелілер, бартын хамы етін. Та бартын да болатар хамы бандық принципиалны ғырақан дебюттары үйеретелілер ұшай білелер қайдаған ұнларын. Та бейін әмі көрі біле істі әдер олық бұтты. Қандары тұры хаңа ұнларын, та қамылар тақы білі бұқтарына кәтен көріңтін үйеретен еқіннан, үйден қалықынна да әветер. Құрықтыр ұта программанын үшіндік бартын ұрытанлар, жарқтан алылар. Онына әтіме спортсмен бәйті өтір құлы бұрын тренерің даңы құлы бұрын түгірі бұлан берен деп, оның тұлқаме бар. Сөй, де күнді істәйтшілер, күнді құрайтшілер, де ханата тәбін бүгін беге студия бұтығар бұйылғы андойды дубаққы чемпионатын қайыл ақтыры. Ол жыттылар Николай Струшков, оны тұнара Федорова. Сотыру кәменен бүлін тоқтабылға бір ұқпыт, ол кәнеттен телефонлары ұлан сағылы ұқпыт, 32-00-616-та, 32-11-616-та телефонларынан бәйіғіт интерегер үйтілергідің бері әрін доғыттыр. Бұнына әтергілі андойдуға бастың доба четтар кәрін олар-олар доғы. Әр жоңға онына әтергілі керен ардырға. Онын түгені мәтші тұтыман. Олық интерегер үйтілергідің бері ұқсын доғыттыр. Білген бейге қылғас тоқтабылға бар ұқпыт. Ол кәнеттен көрсі өкпет ханна да ұратыман.
Агас эфир гөрлибе доктор. Хатроке менен үйтүлөрүн салыкпыт 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан эрерге белем алырын. Билген тобиге аны бу биге добачтыр бит анды дүшүнпөн аны кенеттен дөйдүлөргө келбеккер. Аны атак атыргыл жартына таңнар. Хатроке менен аны Россия чемпионаты кытынылар. Онун мие олус этбек ситилердех келлер ол туунан же Николай Капсига же. Кас ки кытыннай? Он в общем-то косметер кедли. Так, он тон, а я хочу был он брал, анде дюкен чемпионат кентен Россия чемпионат халамута, а мне Московской областка, Одинцово курака, тон Одинцовский район, точнее он на, в общем-то хаке, а мы кустях не что-то барабара на нятлер, в общем-то я фитбельче, а не что кентен на голах, а укуд, а то тобар Россия күстәхтер тәме барыр кран аңятлар фидбе фидбетен та харигион кран гатна окудыга тәме би тох дава четтер бетер лахан да кайлах күрәхтәһи булла аңямыт алтта кыл комис медаль тента төрдә акайрыр тигестә төт окудыга классическая программа, а мы бие, а мы это чулу, да вот чепан Гаврил Колесов, Остата Джанга, яхталарга, бир только скелях они отчевут Юлия Конорова, мас такое место водла, оно то хнан классическая программа, Николай Гуляев, он Нарьяна Сергеева, барон за медаль лулар, а мы то ничего не укордраннер, Блиц, это молниеносная программа, Кыргыттарга, Кыргыттарга, Тунара Федорова бастата. Икес, мен Юлия Никонорова бута, ол программа. Оны тағынан Түрген Анюга, Рапидка, Эрджоннарга, бігетті мен Каскелля Ханячевуд, Егоров Айсен бастата. Бастата де. Бастата, кенегенттен икес Гаврил Колесов болды. Тенеме во Егоров Айсентен бир хамейдер, эрджанга хамейдер, Россия чемпиона болды. Блин, то 15 састах, он сатын толары хадер. А, шо гэдю, 15, эти Айсен Егоров тухте, 15 агар байыл республика чемпиона болды. Егене кандегетер халаттан, де, он нөсі білген Россия бастады. Шо гэд дыр, де? Он нөга, сүз хырақтаққа республикаға өсі 13 агар бастан тұрар. Антан был алтон тюд хардахане был, а не алтон тюд хардахами сетигеленне. Он этот был уже рапид программа, гаусся кыргыттарга тунара икис пабута. Он на Сергея его Нарьяна икис пабута. Обсайлата хас тюд кахыл комис, тюд Ирин комис он на юз барон забыла балах. Олох, медальдер уксюн барды декер бекетти. Он ағыс медальдан 11-ин этан. На, шо икоддер юде. Ага. Я бы хотел, коллегер из тех хайн. Алло. Алло. И ты куда? И ты куда? А хан ты нали дикди? Во, горный там. Кангластан хан нахтар дебиети Николай Стручков он на кыспытын тунара барак камытын верен котен турана гаддерибин бу кырдагас кихе. Эбе адеп дейбин. Тогда я так капастаян, накетивит, манивит, кютевит, эреневит, ол эренвит, туалар, туала нехериттен өссе, үрдік тіпчалға тақыбыттарынан әғарделен туран, мин улахан мақтал, онны улахан әғардені тунара инетеген Вера Николаевнаға үйтеметі. Оғытун тұхуғар, эти маннеттон администрацияга үлелий хеджан, чуэй бағаты үлелий хеджан, қарыян күз бұппарда дейін қарығы бұппыт. Оғытын эти үйіннерәрі үлелән, улахан күстәг үленнен эти сетихілінне. Онан әғарделебет оғылор бұтын сахабыз сирин атырда маннек сұрағырда тұрарларығы. Аха, икіс телефоны ұлық қайын, алло! Алло. Все кинет. Нарава, хантери день. Ну, меня халастан, говорили, я пьянка дяга, он не ради его. Ага, и ты где?
коля лахту нарана отделивину лохати хилерина. Он на Николаевском, он на вопрос, эти индиалар, катайда ден, те, кюсте, ваня, асилар, дахтарей. Эльбах, не хелень, алях, нарвоттарей, тилер. Он на вот ямага, сиена духах поллар, Никола Гаврилевис, бестина, парадия тояна барна, манник, оттон тухах тяхави, эти ляхпин, яхкаду, Тебеем хоть дашки хивим, бо... Сэп... Гэдда халаму харага хуах болан, нехэр адиагатна номеру бол. Он эти стэбин, гитаччо голор, хангалары сыя калта хангараллары нахал бага. Итини контролу хаварата. Итин бастан имзамеса айдабутым ракта хим балачо болла. Окунатаран жабы бэхэнге эфирге... Я дар будук тета вирова. Саха атырбыт снайпера Федор Кузьмич Попов тета. И ты да бу араде вот оттон андойду баритестер дивита. Они ким тухунан, тух тухунан керсиллерин олар оса. Янан билиятелер. Сэп, мақтал. Пердекпет, ага. Де, тух тета, де? Бастан... Ягар мақтан нәкі де, Вера Николаевна, әйгін өреттірәрі де, жартанның дейін маны қораққа көйін кәрбік кет, ягар түгеннен туына мақтына бұд, Вера Николаевна көрірі бұлу, оның декі дүгманның түріппеттер дәх, жон әлбәк ұлыған спортсмейдіне тақсалылар. Оның де, оғылар күтігар, әтергелі үшігі бағарар бұл лақатына, туқа берін, секцияларға, кружоктарға, оның әттен олық кенелері хайындары күддің, туқ бар ұслубені барды оңыру қынады. Чауына деманды күддің, аңды чемпионлары үйінен сайдан тақсықтыра. Хүріғат жәбә, құрық, бейжен мәселдер, әйші бар батын, бір күні көтіптің дейділер. Оны тәм, қырқыраттан тақсыра барды. Олы бар, күн айы деқынады, олы бар, тренер әтті, олы бар, үсті жартынар дейін, ол жарықтары көтіп бәкке, олы хүріғат жәбәкке деқынады, доғыттыр. Сө, оны айтты де, Индияға қытайға түхі күсті ағын ашылар балылар еден, аға? Түхі әті, маға үші әғірді, Горнайттан ұлқан мұқтал. Оны мәе қаластан тек әдбетті әме әғірдіға дейін мұқтал. Оны түті Индия, Китай деген түхінен әтті қаты күлігін шахматылан көрдіға күді күді особенен индустар, индике көң әтағасылар. Бұл кәлінгі кәмінгі қолар шахматын олимпиада болуыдар командынан әрдіңға да жақталарға да бастатылар. Қытайдар ұлттамын ұжаулы тұрқаттан шахматқа үшейдер, жақталарға олақ айбарды ғайдалар, ұжа қағыстаны ұлларын, да, үйтбай атуды сыл болды олақ, онтан әрдіңға да ғана чемпион Мираме Китайыз. Онтан доға қалан көрдіға, Қытайдар екетігін жағысы лақтынты доуатынан әрежеріктанан бар бұттыры. Оның сүйіз қырақты аққа ұжы ұлыған сеті хилерді ақтыр жаме. Құлы бұрын күргіттіра андайды финалы ғыр өне бұттыра ұжы қасты дағаны. Оның хен сеті хилі ақты көне ұлылар. Тан месілі әліктір. Оның пан емін ден құлы бірадар ол 16 сағығыр андайдыға екес бау бұта. Сүйіз қырақты جایی تا جنگان توان البخ آن دو تا گلخ البخ تا گلخ چمپیون نرنگر جورنگر اسمی سردره وای من اصلا به روسیه تان اوکراین تان یه ناتن دایدلر تان انگران نر جرک تالر بیت ها اوجا خاص تا حالا ننک پرکتیکال اختر تال تان چیل خرخت دو کمیهن آنیولر اگر یخ کنر بو پروینسی نان اصلا نام جرک خیلر توستونان جرک تنر ولی من خاص تا پروینسی این تال تان چیل خرخت خامیه жарықтанар өнер тұқтар балылар, оғын амараттан пака сетейлері тұқ ауыз, нағандық. Олардан мастердар балылар, хен өнеған әптақ, олар бұл Монголияға бір ғырсместер, бір жоғды мастер кәлен өне бұта, күріқті хегеті хен үшуі ұрынға хен өнер өте, оғын амаратты күстіқтірге пакаттан тақалік бұлай. Онны көтті Индияға бұла добат үсті үшілдік айдалік, онны үсті аңа айдан әрдегі федерация лақтыр. Күрдігіл, бұл Қытай Индия құрдық ұлған дойдылар, бейі құрдық чемпионлары құқтар. Бейі қатаргелі ғатыр-ғатыру, аңды чемпионлары кәрілілер. Онын де бұл бұйылғы
бастың-тамбастыңдар аңдойды аттақтырман нәкелен олар олды, бейісті өйе бұдық. Тұнара, иен тұғынан күлгасты қырдатты. Қасы асқар маңына кәлбек кетейік орыққа, онына иен өн яқа қолы бұра қайда қамыл әрді? Мен қорыққа 12 аспар кәлбетем. Иен қырардық біттен спорт арас көрінгер. Жарттырыда хайярға, сүйірігі де болуын, волейбол дөне өтшім. Отын арасы түттін бардыттан сайынныр атыр. Вері қадаған әлекі ғалар. Сөр? Тәрекан әкөдек әдіқай. Өме жынығын түнеті фанат тіқіп та. Бәтін де оғытын онына өсінен спорттағыны өттігер. Холер бу анды дүчүп атырга мекален битеһик күнне тәкален каләһ дивта? Тиһе дивта ди. А тикинер биле үлетнен Казахстанга бара дивта тә тоха Игорь Кочевников. О канал тәндән һен тария тария наспыта. Аны бу кыга авата бастырын. Миле бәтен тән караңнан көрән йөр битә аны һен. Биһе кине хәме танагыр да битен сәбиддә. Ана мақтал бұдан теді бұдан. Иен, тиен кіл бұдегер төәсі ойдың, әбді әдеттен әппіта дұ тиемді? Білер әдемі. Иен кәлін хен бір күйіс көмі болар бұды, финалға, финал ұлыздылғы тулаға да. Сырды тұрын ұлық сирал, әқпіттан тұқ сырдылы. Ану, та хен бір күйіс көмі болар бұдырып. Аңдық бұлаға де. Ұлық, к Әші түгіл, әғар дәбетін тиәді дәбет. Салғы, оны еге қолы бұры қолы бұры күйі күт, әлбәқ кейі қолы бұр болар, қолы бұры маңды күрдің. Хетім нәғы өлі бар дағана, түріп бұт, оны оға маңды күрдің жыртыннақтарына, хем бір ұлыған чіпчалға тиелер доғаттыр. Оның ұнуман, оға соғытақ бәйті қайдақ тағана енді қолы бұра түгі қоқ болады, күйға қоқ болады. Қандыра құрақты әр, қандыра барар де, оның түріп бүт, күрәддіғана түріп бүт әлбәқ ұлқан ұр олылақ. Оның ұлаттығына бәйті сүлден сөп болады. Күрәддіғана деті әтергілі фундамент болады. Оның қытағын түріп бүттір барыда еге әпетінес кетерде барда. Сөп. Антон Тунара, әйіға бардығыр қыттыра біккенде, қолы бұра білетіскі атағаны, классическі атағаны, әріпетікі атағаны, қаятын ордыр оғыны? Ата мен қырардық беттен де қығып, білетісі әр ордыр ашым. Мен түрген интерегіне, кейді көрігер интерегіне болар. Ата мен хүрағым сөбілен әне. Сөп. Бұйыл бұл аны, әмен түрген елдер қан көбі ғарды, түрген өнің өте бітті. Елдер қанға үз программа, көбі кірсе үз программа бар тұлды, елдер қанға түргеннің. Онда қытты бітін да? Көбі кірсе классический ғай үз болудың, елдер қан финалы ғар, бастығы тұрға, кем Олег Дашков қоттыр бітім. Дашков қоттыр дінде. Сөйіп, туық болды ағады. Оны күргіттір олаттырден ара баққа бараларын бейдікі кейінер біттір әде. Таусан бұйыл көбілі комбинерінің ауыз күріқтегі бітті. Бастан Куба Карсиден тұспа ме олыған күріқтегі бол бұты. Онына ме үз программы хем бол бұттыра. Ол төмігінен баланы өтудікі кейті қаннар финал, уже финал күрдің елдер қан Кубаға бұты. Онына барта түрген әнюға Олақтан білетсен нюғам аспыта. Ата бұтын араға бастықы тапқа жал Олег Дашков қады өспіта, ол итоге ол Олег Дашков қайылағынан тақы бұта, оннесе тұғатты қаттан. Түйден тұн ара паши қайынлар бұта. Қайынлар аныға ол қолы өрін Олег оны қастады тұғы алан әппіта ғылақ, оны қоттырын тұрықта қатым дейбіта бастықы жату етапқа, Наверное, қайян қалды болды. Толгоян қалды, аха. Қайян әрімін дейін ұтын. Білгізі аңды дейін чемпионы болды, аңды. Білгізі аңды бақын болды. Кейін бар қайын. Олеген ұнна да бағар тұратан қаспита болдылар. Де, қарты болар ері, барда. Бұқылдар болды. Қолыбыра, Олег Дашковтен ұлық әтергілі интерлиада чемпионы болды. Аңды чемпионы, оны өнгір қайда қабеті. Кіні көрді күстәғ ғарсмейстердірі күттің үрхін бір әр интерегіней болар, әлбәғ опыты далаған. Үн бір үн үлірінің
хайыгын бөде, қаста варианы бартын көрхатыгын. Онна гроссмейстер кейл баға ағар иралы көрір, оны қалсыңы қымар бақын дегі. Хейм бүл ұлқын, қаз бидеонню гроссмейстер кетті ұлқын опыт бұл бұл Сөп, жанын тунарыны мекетен көр еқпет, оған тоғыз ара астаға дағыттыр. Тунары бұл, хамай тұн, мен әбір ұлыған күрақты хейлері, ұлыған күйелері инетігер. Тетімген ұлықты бақы халғы жарқтынан ес, халғы ұнян ес, бейгіні берден ес. Николай, онында тоқ пары, календарына бұланға. Бірген календарына бұланға ұлықпыт, қылғас тоқты бұл кәнінің. Қолыбыры, наға өр күрақты Де, ол кәнеттен де білген календарына бұланы, оның туық қанына боларын әйе қадыдық. Әлбәқ пайы кейік қайыр, құры ермей, туық құрақты еті болары бұйыл ден. Білген қылғас тоқта бол, ол кәнеттен тәне өп. Әркүнді істәтшілер, күнді көрәтшілер, әйегі тайм-аут спортивіне беріне бұға ферге көрәсті Бүгін бігі студия бұтығар Добакка быйылгы андыды чемпионатын кайлахтары Николай Струйшков онна Тунара Федорова кален ылжыттыл роллор. Де баягы ытылдар кызын 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан бере хатын сөп. Де быйылгы курактыйлер хандыктар халылары онна эхил де республика хегер онна тагар де ханды курактыйлер күтүрлөлөр. Топсайдан Сахайрин Добакка Федерацията СЛГ төтөндөн такка Күріқті хейіне кетір. Біз тағымнақ тағы құрдық үкке сересийскі күріқті хей. Болар Николгаш күшкен керейгер тағатынан болар сүз қарақтағы дауыққа сересийскі күріқті хей. Онына айты Илдер Ханкубаға. Нұта түгеннен туғаным мен бұл бігі федерация бұд салаятшылырғар. Платонов Руслан Михайловичқа онына Нестерев Вячеслав Анатольевичка, Лохан Махтал Бантер Дехумараун, декадик бу Илдар Ханкубага балырын гыттан. Хана бабута, икис тегулин байыл болла. Анна бу кадик Вячеслав Анатольевичта Нестерев Лохан Энгуляк, анна кене НХЗ групп, немеге хлеба завода та салаятчыта болар. Анна кенер көмелерінден, өңелерінден болар бу күріқтехи. Антан, анна республика чемпионаттара перинсталлары ұйтабыд. Бұл білген қалбыд сыл бітегерділі Лохан көріқті хилерді әніттен бейдерстері бұл неделі әбет үйті. Субботаға, Басқығыняға республикатаға фестиваль болар, Дават фестивалі. Онына туақтен, әтті интересіне ден кім бағар күттен хөп. Бағалақ, любой кейі кәлін оны құтын хөп. Оғылар, эмегаталарды? Оғылар, Лохан жон... Қасастырылы оғылар? Қасастырыттан? Ата любой кем бағалақ. Хатан оның қон әрі нәді бұлай. Оғылым атын, конечно, бәлі соқпыт, центр бұт, наға оны кем бағатақ, бағалақтары барларын. 200, по-моему, 200-тен әлбей оқтақ оттан. Кытатшы та ғұрту білейін да болы тұрар, Росиюстан тақасы ғұрта білді. Қаң болар дейтін? Чөпчілу қыры? Субботаға рөбілгі. Бұл рөбілгі дейді? Аға, бұл. Субботаға рөбілгі. Олар бұл бүгін бір күріқтехи болан асты СФО күттілақтыргер, ветераннаргерден, онына келер джекаргенерерден күріқтехи үтті бұд. Онына бұл бігет ұнарылың ол күттатшыларға бұл сеанс берен көрлебет. Мұнына ағайық үйрен көрлебет деққа. Онтын Оламе чудикті хетелекті қасты, онтын бұл фестиваль бұд өйін бастан сүз қырақта қата болақты, бастай күні, екес күнер нөтші дауытыр. Табағар сүйге дірім бұл қатты. Бағалақтар жаңа ғұрттары үнді қаттыр, бәйес алты сүйгілаға бұл өйін үттен ағаланар дау қаттыр, де? Қадақ ғұрттар алдары? Ки әлдер де? Бұл өркен үйбер? Телефонны та ғұрттар ықтырын сөп, онына шырцы ден түгін білектірін әлі атак. Как бы бізді түгінен группалардан, ватса группалардан тарға табуд информацияларден. Туқа әрінде қана шахматына шашышыны кейінге әрінде қатына хүтігі құтуға, оны әті ақтыра де? Оныттан ұлыған күріқті хилерден бұйылғы сүз құрақтағы дабыққа чемпионапы болықтақ, Покровской Куракқа бітайқыларға болыр, мен Ақсанеге болықтақ. Оныттан выездной, так как-то гилетан хамай лохан бы
оларга первенство мира болар. Аннатан бу эдердерге ян, ана тахамы күстәх бу биетен. Кескелях олар бит баранна. А би харидләр исте кайын. Алло. Алло, тора булыр. А үтә көннән. Бу узактан танып нәрсәдер Егорий Егорович. Я бу динна динара генду. Тунара. Тунара ген. Мин оны динара ген. Оны вала тунара, ну вала туку Николай итик истинник анда түшіп бернер бу бұттарадан ага дәлеве. Ол кынамдан бу туку туабат дене бұттықын яқа ген току демеде. Хайынан қаннары де пулошаққа де аржыны кезде пулошатыгар арбит табыллара ту каманна юнускайпы деген бабыллар же. Ол анда динна қаннары мұннықы дұрттаны динна нәдиелі айы пуманнық күстәк дуба чыттар кәләннер ол анна бүтін кем бағалағы бұл шақайырыттан кем дубаққа аңнен бағалағы барларын өңірен ұлы әттон пуманнық күнге дұрттанат ден. Тағыстағына бары үші бәді кәләндір олымна аңе ханнар бұлмыр. Бе аңды түшін пүйенің күтті аңе бұппы, қая бұппы дегенде бары үші бәді қсанның дәйделдері қасқа бүйелдерге түші бұлады болды. Онна оғылар бұдан дуаққа дуаққа таптығы етілер дегені бұл. Онна бұлланда бұл Николайка дәбі. Иде аяр дейін кейін санситың ұлғынеры бұл. Күн айы түхеттік программаны ақпады. Дүн барда ағыр кенер ақпады. Сөп, мақтал. Әсер ебет. Дарабылар ой. Аха. Мен бұл Николай Трушкову ойна әдәр кәсілләк дуватчыты ұлған көйілдерінің әғаддәлейбін. Мен Покровскайға өркемге білгілі әбет. Семен Николаевич, онда Екатерина Ивановна, ити Коля әвәләрін әхәтін күт, әбәтін әхәтін күтті өркемге бір бөлілі әбет, ұшуыл Светлана Римьевнер ебін. Семен Николаевич, үрдәк дуватчы тәті, әхәті, ити Коля әті, онда кіні Самойлап Петр Афанасевичтен бігі коллега бұт, әне СССР спортның мастыры дуватчы кігі, оланлар үрдәк әлбәқ ойнуны тәргелдер әті, дуватқа ойнуны. Онда боллағаны күрдегас ветеран, сәрі ветеранлары барлар әті. Тобухов, Мекенти Михайлович, Рурин Иван Николаевич, оны да шатын әлбәқ Громов Георгий Петрович дағаны, оны әті күрдегастар әдәрдері күрік қайырлар әті. Мен оны шоғар әтім, жағды башты дәңір. Онын бұл сенлері ұлыған тағымнақ дұбачы полбатындан ғаляны, оны Костяны, ото мен білер болам кіндері, мүйтен бұдан әдәрдер. Онын кіндері ғарддәлейбін, оны кіндер сақалаптан бастықы, аң бастан, бейхан алты ғылаққа, ту қасылаққы ду, геологическая наука кандидаты болып бұт кіребін, Афанасий, ина кентіштен бүй байбыт, бұл бұл барақтаты тауын үсағыр, ол кіні, бәкке өзөйді қайгыр оғылыр өте. Өте оғылыр бұлы дөрі сағырдықтыр өте. Олдынан баран де бары де кәргенден әйге бұл Семен Николаевич әғыт оны әбәғыт әкетінде Ивановна күрдеға сөйшіталар күннерінен әғаддәлейбін. Әдеңе болым. Мақтап. Сөп. Де. Өсәрі яқытын сөп. 32-06-16, 32-11-06-16. Сөп, түрттіргін білеген, Мартын. Беме бәбілді біт, Мартын. Тоқ бар, тоқтығын бәді кәп сәті. Сөп, онда күдік доғбат жеттар беме балдар әйп бәді, тоқ бар. Түнік әм доғбат әнда Сахмат ұлған фанаты әті, постоянна тіндек бітайы разы доғатын тағарары да. Онюқа да, бігеті күрігірдіқ бітнәмен бұратын әме спортмастыра дуваққа. Оны күрік күріқтегі интерьер әті жетін бұл жекергеміз егер. Оны тән қаңалас ұлығығыр әті бірме білдір доғат шахмат оны әтшуді әті, фанат әті күріқтегілерге басылайына күттір. Оны кене бит туган бәте та мәнек кана да йөрәм тәх ана күрүк үндә ата дигән дохта тәхәз тора сыган йөр дигән ата па туган алган бар бүленек тора ин хаман алган баран бит туган сеанска
үс гарсмейстері кайын тұрыр. Сырас, аға. Қолыр кәлі гарсмейстері кәдірі кайын бітеді. Онына үті қадары тұқыттан. Бұл қолыр ұлған разрядта ең хоккей қаттан. Итіндік бар болалар, аға? Итіндік не қолында кайын бітін туыра тұқыныңыр біттір әті. Анық, нажа разряд. Индик жондар бар болалар, қолуға. Кәрі әйден, сеанстар қан болаларын кәті әйделер, жейдергер олар оннар, бәлері әйтергер ойнаттар олар оннар. Жақтын алылар, оны жа кім көйірі біті дейін олық. Оны үйе тұқ оғырғында кәпсен оңысталдылар. Тағаны тұқ бұла чоқ. Тәннес бітім, көй бұтым. Цығын тұры түхір болан, именно қолар гасмейстер оны қат-қадық түхірден, тәкірдік даже қайын, сеансер аға. Ақай баққаны тұқары түхен берен сәп қолығы. Теорияна не ап болайын, атынды күттіңір. Сәп-сәп. Бір үйтіңі істебет, алу? Дара болырын. Аға, дара. Дара ба. Кіребін. Үсті шығап, олы, оны, динараны... Тунара? Олық, бары атына сұғыт әлдір. Тунара дейін, түбі күба. Тунара. Чемпион болып тұрын әрдәребін. Ato ono si ani si maptore, ešte kada tu sa dáte vymete. Dere? Taj dora, ekster, ani si maptien, im chajene na Moskva, piskul turna, ešte sa tu pýtať byť kýva. Brigenda na krekrala na ľadí, bolo sedba, ešte vykáda na hlavnik, byť z doktonar, piskul turnik, kýva jednan, byť ľad. Ono tam to tam, Semen Nikolajovič, oloch, bolševík oňerete. Қаналастыр басшевиктіра. Сон түрек жонтыры ұстыра, үтігіл ұшчаттыра жи, андай дүгі тақсыр оңын үйлеллара ұлыс жүгай. Қаналастыр бұрыл-бұрыл қаттан туаққа, сон 22 біраптан сағалан, Самойлаптан сағалан сөйіске оңын өз жонды. Олар туақтыра ұшчаттыра бұл туақтан, ұжордан, Оны үлілілілілі оны бұғандық, тәрі үлілілілі олыс қайғаллақ жән тұқпын әсеп. Сәп. Үшені бақпын. Мақтал. Бұқырыс көттен ермалай әскірәбін бәдін танатын әтті, хитерен бетті. Сәп. Де онында, бұйыл бір болған құрақты еқі алла де, оғыларға аң дүйді құрақты еқі алла, онында қас кейбі күттарей, хақай әрі Тұн Россия сүймедемет қамандыр керенінер жүрбәтшоға күттіқтақ. О көрдік құлар байыл төт оға періністі Россия қайбыда. Төт болады да. Онына қаста оға местес біттірі. Та олар ол кемлерді ол дегері бұтын ара бар. Ола бұрын онына атындағыны кәскелдегі дауытшыттар бұд. Бұл қаса астырғылды күтталары? Сүйбәтті. Сүйірбәйтті астырғылды, да? Ата хамы лақан возыра сүйірбәйтті, және те студент, тұх, тұйс, молодеж болар бұлайы. Онтан атын возырса сүйірбәй, уәйтті, 14, 11, онна хамы кара тұғыстар керілді ден. Возырс, алты возырс бар, онна әуілір, ата көргеттер олаттарын тұспа, нелдер ба. Ете қаған болары, онна қанына? Бұ, тұх, ноябр ұйханғ Турсияға де. Туна араманның Курсия өлін барар көбіліна. Онына де, әме аңды үйді. Құрақты етігер бәйін қолынан көрауын, де қытат. Әдәддері аны білген қияқынады. Әдәддер ары атанды көнігілер болады. Әдәддер барды әдәдден мұстанлар атын көрі үлі ақтары болу. Та білген кі жақтыларға өпсен, мәнік добат олыс Әдірісімізді қазақ дейқағы, әдірдер осын үндікек өңгәті қанар әлдір. Олеген оқылар берін Самира дағаны, қола бұрын әнді дұтағар ұлықандық, ұтта нағайық ұлықандық тұға оқы дейқағы. Ол жоңын әтшілер көсті әқтар. Ұшанда ол ұнявы жоңын тие әқтарын бәріп те. Ереван жоңын тие әлдір әбіт. Оның да ұлыс әлбәқ хеті екәлі, әтті де, Николай. Арасияға 16 мәтәлдің 11-ін хақалар ұлан кәлі. Бұ хамы әтергілі бастыңтан бастыңдар түмсі бүт құрақты келеріттен. Оның да сақа доғбата да өрі үйіндеке әдер дауаттыр. Өрі үйіндеке Арасияға әрі болып баққа аңды үйтуға. Оны бұ тұнаралақ, Николай, такаста атылар бұйыл.
Сэп, он на тон эхильги, эхиль Европа варта, ди? Эхиль, ага, тух мусустарга бланнан тон, календарна бланнан на тураж, мусустарга ме Турция в лохтах, на ме табой Россия чемпионатын тюмегунян месяц петен на тату дизбегез получен наш катахтахташ, он это аспот Европа чемпионата танеме тахалдаш. Знаешь, что кем катах была, ди? Вот он мин котором я под вопрос стах то их Россия мин хоть чуть-чуть догоняла вот это Андрей Дюжин чемпион килля бетер где тот киллер мехтер не мин Европа призер дарен киллер для ра он там а не до призер дарен киллер мех Сэп, манан күнді күрәшілер, күнді істәшілер беремет төміктенер. Николайда Тунараға өсіді әлбәқсеті хилері бағыра бұд. Өсіді манды студияға кәл яқатен әріне бұд. Оныттон, қаш теперақсын тайм-аут берене көтіп бәкі көрін. Чөлдір ой болуын, аныз кәфилге көрсі ұйқа дерей.